Паллӑ композитор Чӑваш ССРӗн искусствӑсен тава тивӗҫлӗ деятелӗ Василий Воробьев ҫуралнӑранпа 130 ҫул ҫитрӗ. Ҫавна май Чӑваш наци библиотекинче Воробьев ячӗпе хисепленекен ача-пӑча музыка шкулӗнче вӗренекенсем тата ытти пултарулӑх ушкӑнӗсем лекци-концерт ирттерчӗҫ. Василий Воробьев ятне республикӑра та, унӑн тулашӗнче те пултарулӑх ҫул-йӗрне хальхи юрӑпа ташӑ ансамблӗпе тачӑ ҫыхӑнтарнӑ композитор пек пӗлеҫҫӗ. Шӑпах ҫак коллектив унӑн чи лайӑх хайлавӗсене халӑх умне кӑларнӑ. Василий Петрович Воробьев ачаранах музыкӑпа кӑсӑкланнӑ. Ҫӗрпӳ вулӑсӗн чиркӳ прихут шкулӗнче учительте ӗҫлеме пуҫласан халӑх юррисене ҫырса илме тытӑнать. Вӑл 1917 ҫулта пуҫарса янӑ хор чаплӑ концертсем кӑтартнӑ. Чӑваш автономи облаҫӗ йӗркеленнӗ хыҫҫӑн ушкӑн тӗрлӗ вӗренӳ заведенийӗнче пӗлӳ пухакан ҫамрӑксемпе пуянланнӑ. 1924 ҫулта ҫак коллектив никӗсӗ ҫинче Чӑваш патшалӑх хорӗ хальхи юрӑпа ташӑ ансамблӗ йӗркеленнӗ. 1936 ҫул тӗлне хор репертуарӗнче 180 ытла чӑваш юрри пулнӑ. Воробьев юррисем халӑхра манӑҫман. Шупашкарти иккӗмӗш ача-пӑча музыка шкулӗнче вӗренекенсем те кӑмӑлласа вӗренеҫҫӗ унӑн юррисене. Воробьевӑн юррисем мӗнле вӗсем? Вӗсем ҫемҫе, ҫемҫе чӑваш та юрлама та вӗсене питӗ лайӑх, кӑмӑллӑ. Питӗ хӑвӑрт мӗнле каламалла ӗнтӗ? Вӗренсе ҫитеҫ ачасем. Ытларах ачасем кӑш юррисем килӗштереҫҫӗ. Такмаксем, ташламаллисем, юрламаллисем ҫавӑн пекех. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче патриотла чылай юрӑ кун ҫути курнӑ Воробьевӑн. Юлашки ҫулӗсенче аптратнӑ йывӑр чир те юратнӑ ӗҫрен сивӗтеймен композитора. Сакӑр ҫӗр ытла чӑваш халӑх юрри пухса хатӗрленӗ вӑл. Уяв концертӗнче Василий Воробьев юрри-кӗввипе киленнисӗр пуҫне кӗнеке куравӗпе те паллашма май пулчӗ. Пирӗн музыковед Александр Осипов нумаях пулмасть Василий Воробьев «Чӑваш халӑх юррисем» текен кӗнеке кӑларчӗ. Ӑна вӑл хӑй пухса хатӗрленӗ. Чӑваш патшалӑх гуманитари институчӗн наука фондӗнче упранакан документсемпе ҫак Василий Петрович ялсем тӑрӑх ҫӳресе пухнӑ документсем тӑрӑх ҫырнӑ пухнӑ кӗнеке. Ҫак кӗнекене питӗ пирӗн вулакансем ыйтаҫҫӗ. Василий Петровичӑн юрри-кӗвви профессионаллӑ коллективсенчен, коллективсен тата халӑх ушкӑнӗсем питӗ хӑйсен репертуарне кӗртеҫҫӗ. Вӗсем хӑйсен чун-чӗререн юратса вӗсене шӑрантараҫҫӗ. Воробьев ячӗпе хисепленекен ача-пӑча музыка шкулӗ йӗркеленӗ лекци-концерт куракансемшӗн усӑллӑ пулчӗ. Вӗсем сумлӑ композиторӑн юррисемпе паллашрӗҫ. Уява вара халӑхра анлӑ сарӑлнӑ «Кай-кай Ивана» кӗвӗпе вӗҫлерӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Константин Козлов.